Lu bukan dijelasin. Maksudnya begini, dia mau pakai lu. Eh, emang mau baju dipakai? Apaan sih? Eh, jangan salah paham lu. Maksudnya lu mau jadiin bini-binian. Hah? Lu nggak mau kan? Ya begini, jadi selama mak gue ada di sini, lu pura-pura jadi bini gue, pura-pura aja gitu. Eh. Pasti nggak mau kan, Mam? Yang penting Neng mau. Ilah, buaya ngerayu anak SD. Eh, denger ya. Kita nih hidup mesti dewasa, ngerti nggak? Hah? Banyak berpikir. Jangan di rumah mulu ngeliat bini itu juga udah butopo. Lihat, mantap nggak? Ya mantep. Itu. Oke. Gua ke rumah lo ya. Mau ngapain? Eh, gua bilangin. Eh, jangan dong. Kalau begitu pakai ngadu. Lu kalau ngadu bisa ada pertumpahan darah di tangan aja nih. Oh gitu. Ah. Gua ini ada perlu nih. Perlu apa? Hah? Perlu apa? Ya minta tolong lo bantu. Gua tolongin. Gua tolongin. Ini nih. Biar jelek-jelek begini. Maksud gue biar cakep-cakep begini. Iya. Bapak gue serengseng, mak gue Jepang. Iya, gue tahu. Nama gue mau datang nih dari Jepang. Gue ngakunya gue udah kawin. Wih, gue bini lu nggak ada. Jadi gue mau minta tolong sama lo. Lu ngapain? Gue tolongin. Tolongin nih. Asal jangan ngadu. Enggak. Ini baru namanya temen nih. Iya. Nah, maksud gue minta tolong sama lo, ya mau minjem bini lo gitu, si Sopi. Din, lu yang bener, Din. Yang bener lu ngomong. Ini mau dipinjam lu kira piring. Enggak. Apaan lu? Sopi ada di rumah tapi. Lu mana? Mau ke bini lu? Tuh, kan lu soal begini terus aja ngangsek deh. Terus deh, kelemahan gue lu tahu. Iya, jadi bagaimana? Lu buat apa minjem bini gue? Gue tanya. Gue takut lu langkain bini gue. Oh gitu? Enggak. Sopi ada di rumah ya? Gue ke rumahnya. Dulu. Tuh, lu kan begitu. Ya sekarang begini aja, boleh. Tapi dengan catatan, gue mesti ngomong dulu dong sama Sopi, bini gue. Oh iya. Jangan seolah-olah kemauan gue. Boleh kan lu yang minta? Iya, bener. Bener ya? Iya. Oke. Ya, Om pergi dulu. Ya, yang jangan kemana-mana. Ntar Om kembali lagi. Iya Om, tapi jangan lupa beli ya Om ya. Pasti, yang penting kan. Maksudnya lu manggil dia apa? Yayang. Oh Yang, lupa mau keriput lo. Ya ilah, ya. Bantu sini manggil engkong mel. Maksud gue biar ada pendekatan. Oh, ya udah yuk ke rumah lo. Ya. Ini. Apaan sih ah megang-megang? Sini kan. Lu minum apa lu? Campur ya? Ah, udah nggak usah basa-basi. Bini lu mana si Sopi? Lu aja manggil. Gua nggak enak. Panggil aja, panggil. Pi, Sopi. Keras aja agak budek. Sopi. Pi. Iya. Siapa sih? Ada Bang Udin, apa kabar? Iya, baik. Ada apa nih kemari? Mau ulang suite lagi sama laki aye? Iya. Wah, lu suka ngulang-ngulang aja. Ceritain dong, Din. Lu aja ngomong. Kalau gue ngomong sepatah dia 40 kata. Lu aja lihat lu apa udah ngomong. Ada apaan sih sebenarnya? Hah? Begini nih, Pi. Mak gue kan mau datang dari Jepang. Iya. Nah, gue ngakunya sama mak gue udah kawin. Padahal kan belum. Terus hubungan sama ayah apaan? Lu bukan dijelasin. Maksudnya begini, dia mau pakai lu. Eh, emang mau baju dipakai? Apaan sih? Eh, jangan salah paham lu. Maksudnya lu mau jadiin bini-binian. Hah? Lu nggak mau kan? Ya begini, jadi selama mak gue ada di sini, lu pura-pura jadi bini gue, pura-pura aja gitu. Eh. Pasti nggak mau kan, Mam? Mau ngapain ya? Mau, Pi. Alhamdulillah. Iya. Terus datangnya kapan? Lusa, insya Allah lusa deh. Oh iya. Bang Udin, kalau laki bini tuh ya, kan kalau peluknya tuh peluk-pelukan beneran ya Pan ya, begitu ya. Itu harus kudu kayak beneran, kayak di film-film begitu. Iya, bener-bener tuh, Din. Bener. Enggak bener. Apaan lu? Lu kurang terimanya lu, udah kasih pinjam apa? Lu udah izinin, begitu. Balesan lu sama gue. Apa enggak usah. Keras suara lu ya. Anak SD bagaimana urusannya? Lu jangan masuk ke situ dong, Din. Bagaimana sih lu? Lagian ngomong kenceng banget. 2 hari lagi ya, Bang ya? Nah, kalau begitu selama 2 hari ini ayo latihan. Tinggal di rumah Bang Udin. Jadi ininya Bang Udin beneran. Latihan 2 hari nih, ya. Oh, iya bener, idenya cemerlang juga tuh. Nah, iya. Kalau mau latihan di sini. Sini di rumah kita. Ngapain lu sono-sono lu? Ah, ada-ada aja lu. Tales Bogor. Tales Bogor. Lagi ya, jadi boleh nggak? Iya, udah. Latihan sini. Iya deh, Iya, boleh. latihan nih kita ya. Misalnya begini ya, begini aja. Rebahanan begini nih ayah nih kalau beneran jadi laki nih, bininya. Nih, ini lu, aduh, lu bener-bener nyeloncong ya. Udah izin saya pakai senderan segala. Din, sekarang kita aja deh. Begitu mak lu datang dari Jepang, gue ikut ke rumah lu. Gue ngawasin. Lu ke rumah gue? Iya. Lu mau ngapain ke rumah gue? Lu kan bisa bilang gue pamannya kek, apenya kek. Ah. Jadi kacung. Oh, iya bener, jadi kacung pas sama muka. Waduh, bener-bener lu ngerendahin gue ya. Lu nggak hormatin gue nih laki lu apa segala macam. Lu juga lu ngehargain gue temen lu nih. Kacung, pantas juga enggak lu. Gue nggak setuju kalau kita. Enggak, gue nggak setuju. Yang begini gimana yang rambutnya segini nih? Yang lain lah, lu nggak demen. Assalamualaikum, Nek. Waalaikumsalam. Kenapa lu? Udah kapok? Hah? Justru itu, Nek. Olga mengucapin terima kasih banyak sama Nenek. Karena Nenek udah memasukkan Olga ke dalam penjara, Nek. Olga bersyukur, Nek. Berubah total kehidupan Olga, Nek, setelah Olga masuk dalam penjara. Berubah? Maksud lu berubah mau lebih gila-gilaan lagi dari dulu gitu, ya? Hah? Astagfirullahaladzim. Nek, Olga sekarang bakalan pengen belajar agama, Nek. Olga pengen ngajarin orang-orang yang belum mengerti tentang agama. Serius? Serius juga? Insya Allah. Serius? Aduh ya Allah. Udah kalau begitu nanti nenek cariin kiai yang bisa ngedidik lu, bisa membentuk lu jadi seorang ustad. Ya, ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Hai. Mak gua mau dateng nih. Iya, mau dateng ya. Jir. Lu bahasa apa, Jir? Jir. Lu pura-pura nyapu, Jir, kelihatan kacungnya di sini. Apaan? Lu nyapu-nyapu jadi kelihatan lu kacungnya di sini, ya. Ayo nyapu yang bersih. Din, apa-apaan sih? Mak lu kan udah datang, udah ngangsak begitu loh. Papi, timbang dipeluk doang. Lu kan bini gue. Namanya juga duda, udah lama kagak pegang bini, latihan dong dari sekarang. Gue ngerti, tapi gue nyesek ngeliat lo. Genki desu. Genki desu. Kore wa watashi no kanai desu. Kire desu ne. Ah, babu. Kore wa kacung-sang. Main serbu aja lu. Gue pengen kenal dia sama mak lu. Iya, pengen kenal jangan main serbu aja lu. Pukul pulang aja. Aja, Bang. Oh, hai dinasai. Hai. Kacung, itu tas dibawa masuk ya. Ah, brengsek lu langsung aja. Bukan laki lu. Dozo suate kudasai. Arigatou. Din. Suzuki, Kawasaki, Yamaha. Sono masuk, Pak. どうしてあの辺でおしまった。 Okasang juneng mainin nani o. Oh, hai. Kurang atuh Honda. Kasumi Gazeki Hiroshima Shinjuku Ginza he. Jeneng meni Batawi go. Ah, thank you. Simasa. Ye, dari tadi ke ngomong Betawi, nih bibir udah sampai keriting begini. 10 tahun gua kursus bahasa Betawi di sono. Masa gua kagak bisa? Ini bukannya ngomong dari tadi. Lo yang mulai pakai bahasa Jepang. Masa gua kagak jabanin? Iya nggak? Tos, tos. Mak gua emang paling top dah. Ayo, ulang lagi dengan irama dan penjiwaan yang benar. Iya Pak Kiai. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Allahu somad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Waduh, Om Tajir. Gue di sini dapat peran penting. Peran apaan? Jadi kacung. Ya udah, sabar ya. Kasian deh. Be. Nenek udah datang belum dari Jepang? Udah dari tadi. Kokom beliin pete buat nenek, biar dia bisa bahasa Betawi. Iya, telat. Lu telat. Nenek udah dari sononya tuh udah bisa bahasa Betawi, udah 10 tahun dia kursus di sono. Oh, gitu. Ya udah deh, nggak apa-apa. Kasih kacung aja. Cung, kacung. Nih, pegangin petenya. Kacung! Kacung! Bego! Woi, denger gak lo? Ya, dong. Nih, pegangin petenya. Oke, kacung? Nih. Lu jangan ikut-ikutan ya, Cang. Jangan gue banting meleduk. Terus apa tuh? Kokom cucu nenek, aduh, udah gede bener. Nenek. Cucu nenek, betul amat ya, Ella. Udah punya pacar belum? Udah dong. Good. Kalau Ade udah punya belum? Ade belum. Belum. Ngerjain apa aja tiap hari dia di rumah berdua?